Rituko neria Jumamosi chitariki ikomi na kianda omotienyi o kabere omwaka o 2022, chingaki ngokwarania ase emesa yaito y'amang'ana amaya ye chinsa isano na ibere erio ngomanyi, na riria nagosangereria korwa riria gakete goika bono iga nokobori kwane, nyare gokoba muna inche goika omoinyorana, na gokonda gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao ensemo ya Facebook tonyore Ndizi TV News, boigo ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News, boigo nabo ogototweet at Ndizi TV News, Na ekerengererio kiao nigo tokegerente kera edageka kera ensa, goetera ase enamba eyio ere ase screen yago igoro abwo gokaba amo nainche goika omoerio, ninde nkomanyi, na nagosangereria korwa irianyi, moocha, bosongo, amo na sugusu. Nerieta riane Brighton Makori. Eserikari goetera ewisara ye chisemi nigo bono yabaenekeirie abakenya buna amatemu nigo agochia gokorekana buna arubereiri gokwana abwo rituko rigoro omowasiri bwe chisemi Professor George Magoha nigo bono anyareka goteba buna eserikari nigo yabekire emerobio ya bene eria kwenaki buna amatemu ngochia are gokorekana buna arobereiri Professor nigo anyarete gakorwa egekuro egetindi gochia ase abalimu anene baria bakageire gochia koibera gose korigia chimbinu chiokoibera amatemu ayio nigo bono atebire buna eserikari yabekire emerobio ya bene Na korwa egekuro ekio buna onde bwensi oratoekane kabwate ebirengererio bi'okoibera amatemo nigo arachie kwererwa egetambokero egetindi. The examination has not leaked and that the first exam shall be seen after it has left the container. There are few of those crooks who are still trying. If you are stupid and you want to buy, go and buy. But I want to confirm to you that you shall not be buying our exams. 21 KCPE and KCSE will be administered in a fair and favorable environment that will give us an opportunity for all candidates uh, to excel. My charge to you is to ignore the noise and administer the examination the way you have done in the past. Children don't have political parties, they don't belong to any group. My orders from the president, and I think my brother also has the same orders, is that the examination must be administered with the common denominator, the most important person there is the child. Ekeombe keria kegotuka chinkwana nene chiria chigokwanwa n'Abakenya gose abarai ao baria barigete chikuri y'ekerogo ki'oborai ase ense yaito ya Kenya, nigo bono kianyarire kegosokia amarieta ye chikaunti emerongo ebere na isato, echi chikagera buna nabo omorembe orachie goturubana ekero tokogenda ase obochori obonene. Korende ekeombe ekio nigo bono kianyare goteba ng'a giachakire gokwana chinkwana amo nebiombe ao erio kobeka emeroberio egochia gokonya ogotateka kwa ebinto obobe ase ekero togochia kogenda ase chikura. Bo gati ye chikaunti chiria chianyarire chigokwanwa naende chiria chianyarire chigoturwa nomorembe ng'a amo ne ekaunti ya Nairobi, ekaunti ya Mombasa, ekaunti ya Kisumu amo ne ekaunti ya Nyamira. Koreng'ana na ekeombe ekio nigo bono giatebire buna giachakire obotuki na kwena ki buna bikora ebi mbiri chiokorekana ekero tokogenda ase obochori obonene. You will expect Uasin Gishu and Nakuru County to appear in that list from our history of electoral violence. But we want to tell the country that the leadership of those two counties, Uasin Gishu and Nakuru, have taken upon themselves for the last 10 years to make sure that the face of those counties have changed. It also doesn't mean that other counties which we have not mentioned are not vulnerable. It depends on how the leadership and the politicians of those counties will be decent. Where there are those rallies for Tanga Tanga and then for Kieleweke, where for Azimio right now, we are sending there our teams to go and try and tame the hate speech. And we are called uh, uh, to, the, uh, to the less dog, etc., etc. But actually, when you look at the shared responsibilities that we have, as NCIC, we do our part. Once the case has gone to the DPP and goes to court, it's no longer NCIC. Ekero togosoka bosio nigo bono omorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga anyarire gokana na goteba buna ere tiga tarasokigwa neserekari erio ochie korigia ekerogo ki'obopresident ki'omwaka oyo iga. Raila nigo ayakwanete aya rituko rigoro ekero aikeranete ase omosangano oyomo bw'ekiombe kia NARC NARC amo na Muungano eyio yare gokorekana ase ensemo eria ya Ukambani. Raila nigo bono anyarete komochia baria bakomomochia bagoteba buna ere nigo anyarete agosokigwa neserekari gose nigo are state project erio korigia ekerogo ki'oborai bw'ense eye. Korende ere nigo atebire buna ere. Nkoreng'ana namakorwa aye gose akabete prime minister gose gose akabete prime minister nigo bono yairire na goika arigie ekerogo naende onde taiyo omosokiri gochia korigia ekerogo kia obopresident ase ense yaito ya Kenya. Ameshakuwa waziri mkuu, ameshakuwa candidate, ameshinda. Ninyi mnajua, si mnajua hiyo? Alafu ati wanasema ati, oh, ati Ruto anaweza kwenda kwa platform ati Musalia Mudavadi kusema ati this is a government project. We, nini hiyo? Hapana, sikasirike. Cheka tu hawa jamaa wametoka wametoka mwezini, wametoka katika ni gani? We are determined to bring about change. And that's why nimesema harakati ya ukombozi ya tatu ya Kenya imeanza. The choice we are going to make in this election is whether we will stand with the people who believe in devolution, who have championed devolution, or the people who do not believe in devolution. Ase chingaki echio echio anene abarai abagabana korwa ase ensemo eria ya Ukambani, anene baria bakomoa okoboko gose bagochia komosiira omorai bwe omorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo, nigo bono banyare bagoteba buna Raila nere oisaine koira oborai bw'ense eye koreng'ana nigo anyare gakoreta amonchoreria amanene ase ense yaito ya Kenya. Bakoragwa nomogabana o Machakos Alfred Mutua, omogabana o Makueni Kivita Kibwana amo nomogabana o Kitui Jared Ngilu nigo banyarire bagoteba buna barabwo nigo bare ase ensemo ya Azimio la Umoja naende nigo bagochia komosiira Raila erio kwena buna ngoira are ekerogo ki'oborai ase entunde eye gose ekatochia goaka chikura omwaka oyo iga. And I want to say here, we do not coalesce around everybody. If you ask us to coalesce around some people who have no idea where they can take Kenya, we will be lying to you. We only coalesce around people who think like us, who want to help Kenya to go forward. And it is common knowledge, wewe umekuwa mtetezi wa wale wanyonge. Watu wengine wakijitokeza na kusema kwamba juzi juzi wamekuwa watetezi wa wanyonge, tutawauliza mlikuwa wapi siku hizo za zamani? We want to be able to grow our economy. But for us to be able to grow our economy ndio tusonge mbele, tunahitaji serikali na siasa ambazo ni nzuri, the ones that can take us forward. Kwa hivyo hii ni jambo ambalo tumekutana hapa kusema kwamba ni wakati wa mabadiliko ya kina. Na ufisadi, wafisadi hawawezi kutuambia watapigana na ufisadi. Kwa hivyo baba, tuko nyuma yako, sisi ni jeshi, makombora hatuogopi, hata risasi, tutatafuta kura ya baba na tutailinda. Obomo bwa Kenya Kwanza nigo bono bwabo nigo bono bwaboririe ekegancha gia eserekari gotagenderera gokabesa chibese ase batebire buna bono ni goika bono nigo eserekari yanyarire gokabesa ekerengo gose nigo kianyarire kegwetania ekerengo kia rikabeso gia yanyare yatebekane buna nigo Kenya yanyarire gotwara amakabesa amanene Ase bono abwo amochirie bakoragwa nomorai bw'ekiama gia UDA oibo igoro omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto, nigo bono banyare bakoboria eserekari buna mbanyara bakogenda gochia gokabesa chibese ekiagera Kenya nigo bono yatwarire emechando ye rikabeso. Naende nigo atebire buna anene ekero omorai bw'ense agochia gokora chintunde chiaye ibere koba obisi nigo erachie koba egasi enkong'u ase omorai ogochia gosoa obisi goakana rideni. Wale ambao wako katika treasury, na mimi nazungumza nikilenga waziri wa fedha Mheshimiwa Yatani, Mr. Minister of Finance, hiki ni kipindi cha lala salama. Tafadhali usiweke sahihi madeni ambayo unaweka haraka haraka kwa kipindi cha lala salama. These documents that you are going to sign in a hurry kwa kipindi cha lala salama, Mr. Yatani, you will come to be haunted. Kwa hivyo wewe usiweke Wakenya kwa madeni wakati wa kipindi cha lala salama cha serikali ya Uhuru Kenyatta. Wale walio katika treasury wasijaribu kuongeza madeni kwa sababu tayari tunalipa karibu trilioni moja kila mwaka kwa mambo ya madeni. Sisi tumesema wananchi wa Kenya wasiwekewe madeni ingine, ile madeni iko imetosha. Ama mnataka tuongeze madeni tena katika hii nchi? Mnataka tuongeze madeni? Hapana, tumesema madeni imetosha. Tunataka tupange sasa budget yetu kulingana na ile pesa tuko nayo na ile iko madeni iko sasa imetutosha. Watu wa Githunguri tunakubaliana? Tuihamwe, tutatembea pamoja. Mnasema tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja pamoja pamoja. Ekero omorai bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta akageire gochia koenda ase chinsemo chia Central ewiki ende, nigo bono Ababwatani b'ekiama gia Jubilee korwa ase ensemo eyio banyarire bakoraria ekiama ekio na goteba buna ekiama ekio nigo kegendererete koiremeria ase ensemo eyio. Ase bono bamochirie anene baria banyarire bakong'anya korwa ase ekiama ekio na gosoa ase ekiama gia UDA. Korende nigo bono bababorie na baria bang'anyire tiga banyare bagotoma gose korisaini gose gwetigia korwa ase ekiama ekio. Ase bono barabwo batebire buna nigo ekiama ekio kianyarire gekoiremeria Ase ensemo eyio, naende ekero keria nigo gekomoa okoboko gose nigo kere ase obomo bwa Azimio la Umoja, ekero barengete buna nigo bagochia kobwaterana nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga erio korosia eserekari egocha. Manake lazima pia tutembee tueleze watu mwelekeo, tuelezee wananchi vile tumeelewana, tuelezee wananchi coalition ya Azimio. Hawa watu wamekuwa wakichafua chama yetu, maana wako Jubilee, wanakula Jubilee, yeah? Wanapaliwa mishahara ukiwa Jubilee, lakini wanatukana Jubilee. Sasa tunatoa if they are men enough waandike resignation. Kuoneshana hata tukienda kwa NDC yale maneno ambaye tungetaka kwenda kujadiliana kule already watakuwa wameelewa tunataka vipi. Omwancho moria aye naende akwariganirie ase chinsa echi, gekorende gekoraga chinsa ikomi, ninche gokwariganiria amanga ayio ng'endererete kogosangereria koruria koruria gakiete goika chinsa echio. Igo inyorana, nabo okogenda gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao. Tonyore ase ensemo ya Facebook, tonyore Ndisi TV News, goika ase ensemo eria ya YouTube nabo ogotonyora Ndisi TV News, boigo ase ensemo eria ya Twitter nabo ogototweet at Ndisi TV News. Nekerengererio kiago nigo tokwerigenetie kera edageka kera ensa goetera ase enamba eyio ere ase escreen yago igoro abwo. Nigo nkogosaba Nare gogotwara omorogoba omuya otabwati ebirukunyu binde bionsi otoerere goika chigarage chinsa ikomi. Korende ase egeka getari egetambe gochia ore konyorana na Papa omokongwe ase amang'ana ye chirumba ase agochia gokoretera chingero chia rumba oratenge ewikendi eye igo tosuka korwa ase egetaseni kia Ndisi TV nakio obwansu bw'omogusii twara oborigereria obuya erieta riane Brighton Makori.